Täna teeme ambutsikut. See tähendab, teeme paki lahti. Siin sees on minu kingitus. Mis seal sees on? Ma ei tea. Kõnnin. Teisel ka. Siis sul hakkab kõht valutama. Kõigepealt soolast toitu, siis ühe kommi sööma. Auk sisse. Mul on juba siin auk. Noot. No siin nii palju komme, kui ma väike olin. Suupu see oli mul. Aitäh vaatama!